Limpopo FM News Talk Mr. Kawale yapo maso Mr. Kasembe kuyankula kupandamata. Is your favorite podcast. This is your favorite podcast. This is your favorite podcast. Playing your favorite summer hits. This is Limpopo FM. Madera onse akachuna Limpopo FM ana amasangalala ndi temwe. Ukuti ukoma kala kusangalala ndi maprogramu omwe Limpopo FM imaulusa. Limpopo. tikulandireni pompano pa Limpopo News Talk kuchokera konkuja ku Limpopo mzinda wa South Africa. Lero ndithu tikucheza ndi akuluakulu ena ndithu pamene pati kucheza lero ndi Honorable Maina Vicha. Ndiye ndithu tikudikira nthawi kuti mayi amene ndithu atipeze mu studio muno titamverako kanyimbo kako. Chair Masalaba. Ndaswera Masalaba DJ. Ndaswera bwino. Honorable Masalaba. Ndaswera Masalaba bwana. Ayi ndaswera bwino tiyamike takulandirani khala nomasoka pano pa Limpopo News Talk. Yathokoza acheya pase nimona alendo tikatero tiyambepo malingana ni nthawi zikomo kwambiri. Muli bwanji alendo athu? Ndili bwino muli bwanji? Inenso ndili bwino kwambiri. Ndikudziweni? Ine ndi Mai Maina Vicha, phungu wa nyumba ya malamulo ya Chotava constituency chakumwera uko. Komanso ndine National Director of Women Mpani ya DBB. Zikomo kwambiri ndakulandirani. Ine ndikasipembe ndiye kuti inuyo ndimakudutsani pakwanu ine ndikamapita kwathu. Oh. Ine ndipumolere. My neighbors. You are my neighbor. Simwaona pamene? Ndaona. Ndipo Mulungu atilumikiza lero. Mukipatuka pa muzipano mukamadusa mudzi mwako madzi tobwa. Muli pene pakwete mulepo kapena muli pati? Ife tili chakuno osafika kwakwete mule chakuno mukangooloka mtsindewo. Chabwino. Ndithu trading yoyambirira yomweni. Nsinje mukunena usiye pamene pamavulidwa mchenga kwambiri. Pamene mukangoti mwalowa m'mizimu basi. Kuti mwalowa m'mizi ndifeso banja achifumu pamenepo ndithu. Afumu atiyo. Mmodzi mwanje umene momo. Okay, chabwino mayi. Ndithu. Ndakulandirani kwambiri pano pa Limpopo Radio kucheza kwathu koyamba momwe tikucheza pa nsewu kapena titabwera kwanu kapena mutafika kwathu lero tichezera pa wireless. Ayi tayamikana neso ndi nthawi yoyamba kukhala nawo pa radio ya Limpopo. Timakonda kuyimbira ndithu koma tithokoze kundipatsa mwayi kuti lero ndikhale mmodzi womveredwa. Zikomo kwambiri. Ifewa wireless mumayimvera anthu amayimvera komanso tili pa YouTube mwakuti mukapita Malawi Trending TVs zimene tikucheza panuzi anthu akhala kumvera kwa basi. Komanso tili pa ujeni pa Facebook ndiye kuti chilichonse chimene tikupangana pano anthu dziko la Malawi anthu akudera kwanu amene amawayimirira akhala akumvera zimenezi ndithu. Mwati tili live lero. Anthu akumva ni ndithu. Ndithu. Nkhani yabwino. Poyamba ndiyambe ndakufunsani kaye kuti kudera kwanu kuli bwanji? Ndithokoze kwa funso labwino. Ndizoonadi tikamakumana kuyenda umafuna udzidziwadi kuti kumene munthu akuchoka kuli modani.
dera kwanga kuli bwino Mulungu atitsogolera Mhm. mavuto salephera pakati pathu pali zovuta zambiri makamaka mu zaka zimene zinayizi Chabwino. dera lakumana ndi zipsinjo zambiri Chabwino. masayikuloni onse aja amene mwakhala mukumva sayikuloni ana sayikuloni gombe sayikuloni brede kuphatikizapo El Nino zonse zija zatipanga affect kwambiri kudera kwanga monga mukudziwa kuti ndi dera limene lili malire ndi chikwawa kuchire Highlands uku so mphepo zambiri zikamaomba ndithu zimakathera kumene kuja ndikumatsetsereka kupita kuchikwawa so midzi yambiri imene ili mbaundale Thyolo ndi chikwawa ndi imene yakhala affected kwambiri ndewu kuonongeka nyumba kugwa mitengo zomera zambiri kuonongeka ndithu anthu adusa nyengo zopweteka njala kuchoka munda kukalowa nayo nyumba kutuluka nayo nyumba kubwerera nayo kumunda choncho kwa zaka zinayi zimene zizi anthu akhaopanda chiyembekezo ndithu. Kodi constituency yanu imakafika kwa Kaipsa? Imafika kwa Kaipsa Nyodola mpaka na pafupi malire ndi Molere uko. Ukuti makafika ku East Bank, the West Bank ndi boundary. Ukuti mafika kusuwadzi uko, mapingo, ukatuluka ndi mchima uko, malire ndi Thyolo Central. Kuntunda uko imafika kuphirira Thyolo. Mpaka nakasayira uko panonso aonjezeratu kufika kumaonga kali mtulo mpaka na umatitsereka ngati tikupita kudidi ndi constituency yayikulu kwambiri kuposa ma constituency yonse so far mu boma la Thyolo. Ndi ntchito yayikulu kwambiri madera mukutchula uli atali kwambiri kutali kwambiri. Notonere kutalika komanso ovuta mayendedwe chifukwa cha tereni yake ndi mwambiri moni m'mapiri so tunda kuno mtambanyama makwasa kwetemule mukhoza kungoona kuti ndi dera loyendeka koma tangochitani pang'ono kutsetsereke uku kwinako tseku 60 or 70% ndi m'mapiri dera limene li m'mapiri so mayendedwe ndovuta kwambiri koma Mulungu akutisogolera. Anthu anu mmayendera bwanji mmakwanitsa bwanji kuyendera? Anthu timakwanisa kuwayendera chosangalatsa kwambiri tinayika network yabwino dera lilonse li connected ndi MP kuli makomiti kuli atsogoleri aliyense ali pamalo pake aliyense amadziwa ntchito yake kuti ine ndiona za matenda maliro ine ndiona za mafizi ine ndiona za tinayika network yabwino kwambiri so kulibe kudera kwina kumene anganene kuti sali mtachi ndi MP wawo kapena zochitika zaboma tinayika network yamphamvu kwambiri tili ndi mazone committee tili ndi mazone leader tili ndi macheya tili ndi ma VDC tili ndi ma ADC members tili ndi ma ward councillors onsewo ndiona kuti timagwira ntchito limodzi kuphatikizapo ma sectors ena aboma ngati education health agriculture also we are well connected ndipo timagwira bwino ntchito mdera mwathu palibe anganame kuti sadziwa zochitika za mdera ayi. Chabwino. Ndithu bwana wanga. Ineyo ndakhala ndikukusaukirani kwambiri kuti ndiyankhule nanu pa zifukwa ziwiri zitatu zinayi. Mwandipeza bwana lero. Lero ndiye moyo wanga uli pansi kwambiri wakhazikika kwambiri. Tandiwuzani dziko la Malawi likuyenda bwanji? Kumbali yachani poti zoyenda mdziko zambiri koma mwina mutakhala specific kuti mbali yokhuza zakuti ndiye kuti ndikhoza kumasuka bwinobwino. Anthu anu akakhala kumadandaula zotani zokhuza dziko momwe lilili? Anthu amene anatituma ifeyo kuti tikhale pa mipando imene tili leroyi akakhala akudandaula kwambiri kuti zinthu sizikuyenda bwino kwambiri. Chabwino. Umoyo wakhala wolimba zedi mu zaka zinayi zimene zizi. Chabwino. Kwera kwa katundu ndi kumene kwapsinja kwambiri Amalawi. Kwera kwa zinthu zofunikira zinthu zofunikira zinthu zofunikira ndi zinthu zimene zimampanga munthu kuti mama wa akadzuka afuna kuphika phala chimene chipangitsira yani muli ufa muli mchere muli shuga zonsezo kuti
breakfast ya munthu amene yasokonekera chifukwa nde kuti chimanga chadula mwaona tikumagula chimanga thumba la 50 kg kumafika 40 chakuti kapena 50,000 kwacha. Tikakamba za shuga ndi amene mwakhala mukutiona tikugula shuga mpaka na 4,000 posachedwa apa. Tikakamba za mchere uja timapita kwa neba ukapempha mmanja ndikukathira phala lero zidatha ulo neba nayeso akuti inenso tidaulephera mchere wadula. Mchere uja kuti mupeze 1 kg kumathamangira ku 1,000 kwacha. So ndi tikapena kuti porridge ya mama talilephera kale kwa Malawi. Tikamaka zoti mama wa munthu wadzuka amafunika asambe. Ndiye kuti tikapitaso kunkhani yosamba tikumapezekaso kuti ndi challenge yayikulu kwayo kuti tsopo mafuta odzola zakwera mtengo kwambiri. Zimene zapangisa kuti pakati pathu bayambe kugwa nsikidzi nsabwezi chasayaso mukumamva nkhani za mphere. Lero lino tingamakamba nkhani za mphere zikubwera chifukwa chanu ukhondo ukuvuta. Sopo amene zimakwanisa kugula nkusambira mphere zija osati mata matupi mzonse zija zakwera ambira ulephera kuti. Tikamayenda nalo tsiku likuti tikafike no kulanji uku kuti kodi 12 ana adya chani. Ndiye kuti tikayang'ana iwo cooking oil nduyu anakwera ndiwo lero malo amamba kuti malo aja timayala bonya titayikapo kale sabola wakambuzi lero akuthamangira 2,000 kwaja malo amodzi. Ana akwane aja kuti adye ana pakhomo ndalama zambirimbiri zomwenso ndalamazo zikuvuta kupezeka. So mukhozaona kuti tamulephera m'Malawi kuyambira mamawa breakfast kufika mpaka na lunch masana. Komanso tikamapita chigawo cha madzulo mpaka na nthawi ya madzulo ndiye kuti kumadyedwe ukuku kumasambidwe kukhondo kwavuta. Ngati muyang'ane m'Malawi ali ndi mwanaso amene akupita ku school. Kuma community day secondary school kumene mwana amalipira 5,000 kwacha lero ikuthamangiratu ku 40,000 kwacha 25,000 ena 20,000 mwaona. Munthu wakuja amene sapeza ulo wamtambala mwana uja ulephera kuphunzitsa school. Munaona inu mu January kunatuluka newspaper ina yonena kuti ana ochuluka alephera kulemba maiso awo a standard 8 form 2 ndi form 4 chifukwa choti asowa ndalama makolo awo zolipira ndalama za mayeso. Amalawi akufuna kwabwino amene anachimva mu mtima mwawo amalawi okuzidwa ife aphungu ndi atsogolerena amene tinatenga mbali kukokololana onse aja ine kudera kwanga bilu yanga imafika mwina 3,000 chakuti pa ana ena amene ndali ndalipira kale kumbuyo amene onde kuti makolo awo sanathe kubwera ana onse aja amalephera kulemba mayeso. Mwaona kwa nthawi yoyamba kumva kuti chigulu cha ana chochuluka chonchi chikulephera kulemba mayeso chifukwa choti makolo alephera kulipira mafizi. Ana amenaja makolo akuvutika kunkhani ya mafizi. Sipokhapo mukundifunsa kuti ndinene zimene amalawi akumana nazo. Akapita kuchipatala akulemberedwa mankhwala madokotala athu agwira ntchito yabwino. Kumbali yawo akuchita koma atamaliza kugwira ntchito yawo mankhwala kufamasi kuchipatala kulibe. Ndi akumamuuza munthu kuti buku lanu ili mupite ku famasi mukagule mankhwala. Mankhwala akukambawo 60,000, 80,000, 100,000 akachipa ndeti ndi 25,000 mwamwayi. Malawi amene kuti watha mwezi munyumba mwake simunagwerolo wantambala. Muganiza kuti mankhwala amene wakagula amangotenga buku kupindilira mthumba mabwerera ku nyumba ndinapita kuchipatala mankhwala kulibe ndalama yogulira alibenso mwina kuthekera kuti akadandaula pena pake. Watha amene akufa amalawi osati kuti nthawi yokufa yakwana koma ifeyona kuti nyengo zimene akudusamo zikuwapanga amalawi kukhala opanda chiyembekezo. So mailias wonse mukhoza kuona kuti ma-basics amene amapanga munthu kuti anene kuti ndikukhala bwino ndili bwino zinthu zikundiyendera bwino zofunikirazo zimenezo zimene tikukamba zina tisanene zogula magalimoto kapena majeketi koma tikukamba za umoyo kuti akadzuka mamawa kuyambira breakfast mchere sugar sopo ufa mafuta anyali zonse zija akusurvive bwanji m'Malawi. Ine anthu akudera kwanga kuti amalawi wonse akudusa nyengo zimene zizi ndipo akudandaula kwambiri. Inuyo ndi chipani chimodzi chachikulu kwambiri ku Malawi chimene chili chotsutsa momwe mukudandauliramo anthu akamalira amalirira kwa inuyo atsogoleri a zipani zotsutsa kuti mitengo ya zinthu yakwera, mafizi avuta, malipiro avuta, chitetezo chavuta. Inuyo monga chipani chachikulu chotsutsa mukuchitapo chani?
ife ngati chipani chachikulu chotsutsa tikugwira ntchito mosatopa usiku ndi usana kulimbikitsa amalawi kuti tigwirane manja kuti pamene tikuthamangira ku chisankho cha 2025 amalawi kuti akavote ngati amalawi akumva kupweteka atuluka akavote chifukwa mbuyomo kwakhala kuli chikhalidwe chija chonena kuti tsiku lovota kungokhala mmakomo osatuluka iyayi tikangokhala mmakomo mudziwe kuti zimene tikulira lerozi zipitirira tidzilirabe koma amalawi akapange chisankho akasankhe kuti kodi tipitirirabe kuvutika chonchi kapena tione zina mukumbukirani mtsogoleri wa chipani chathu chachikulu chimene mwafotokoza kale kuti DPP ndi chipani chachikulu chotsutsa anayankhula mbuyo ngati mufuna kuti tipite mtsogolo voterani DPP lipitirize koma ngati mufuna kuti tipite mbuyo voterani zinazo mawu akulutu akoma akagonera mawu amene aja lero aliesakhoza kukhala mboni kuti mtsogoleri wathuja profesa asapita muthalika zimene amayankhula zija zinali zona zimene amayankhula wamkulu atakhala pansi kapena zimene amaona wamkulu atakhala pansi wang'ono otakwera mu mtengo sungazione yayi so apresident athu adawaona zakutsogolo kunena kuti ngati boma ilili lingachoke ndikupatsa anthu ena bomali amalawi azunzika kwambiri amalawi adusa muzopweteka koma ifeyo mwina amalawi sitinawamvetsa profesa Peter Muthalika aja maona munyengo zimene tadutsa so ife ngati chipani chachikulu tifuna tasimikizira amalawi kunena kuti tipanga chonse chotheka kuti 2025 tisinthe zinthu komanso kuli power yonena kuti mwina ena sakavota chifukwa cha malamulo amene akuyikidwa onena kuti aliyense ukavota akhale chaunzika nkhani yaunzika yakhala chipinjo kumadera ena ngati chigawo chakumwera kumpoto ndi kummawa kuti ikakwana nthawi yopembedza chilungamo sichikuoneka akumabweretsa makompyuta oti akalekale akayamba kulemba alemba anthu ochepa akumabwera opanda mafomu ngati pano kuli mopapu imene akumatha kufika kudera mwinanso anthu osadziwa kumangodabwa kuti kodi galimoto ili pa sukulu ikutani zonsezo ndi mapulani onena kuti kuzigawo kumene anthu ambiri asalembetse ndaife tifuna tawuza aboma kuti aboma afuna asafune malawi aliyense akavota kaya akupanga kuteyo asapeze chaunzika koma ndifuna ndasimikizire kuti malawi aliyense malawi muno akavota akavota kugwiritsa ntchito kaya driving license kaya kalata ya kwa mfumu kaya ID ya ku sukulu nje asazinamize ngati akuona kuti sakwanitsa kuwalemba anthu pofika September pamene meki ikuyamba registration malawi aliyense panga register ndi meki na malawi amene ali ovomerezeka wakwana zaka 18 malawi aliyense akavota ndipo zimene zizichitika ndipo pamene tikupita ku parliament tikukapanga amene lamulo lonena kuti aliyense ovota akhale ekhaya amene ali ndi chaunzika imeneyo siyigwira chifukwa alephera okha NRB kukwaniritsa anapangana ndi Malawi Electoral Commission chifukwa anapangana pofika September 2024 NRB atamulemba malawi aliyense amene wafika pa msinkhu woyenera kukhala ndi chiphaso kuti amene akayamba kulemba malawi amene yakathe kulembetsa chisankho so ngati alephera kukwaniritsa memorandum of understanding imene inasayinidwa si vuto la Malawi yayi si vuto la anabiyeni kumchewu si vuto la anangozo kumulanje si vuto la anaphiri kuphalombe ayi anaphiri ndi nzika yoyenera kukavota anangozo ndi nzika yoyenera kukavota ajere akuyenera kukavota ngati NRB alephera kuwalemba anthu amene wawa vuto sajerewo vuto si anabiyeni koma vuto ndi wokha so ifeyo tikasintha lamulo kuna kuti malawi aliyense akavote ngati mene achitira anzathu ku UK pompano aliyense amavota kugwiritsa ntchito kaya ndi ID yakuntchito driving license anali ndi ufulu wovota nde amalawi saphakire ufulu ayi ndeife ngati chipani chosusa tikunena mobwerezabwereza kuna kuti lamulo ilili siyigwira ngati tikufuna malawi amtendere kuti tonse tipite ku 2025
live ndi ufulu wathu tikavote mwa ufulu wathu ovomereza zavomereze owina akapitirize kugwira ntchito kuti awina tiyenera timvesesane Malala Lucy akavota amene aloyenera kuvota. Inuyo monga chipani chachikulu chotsutsa mulibe mphamvu yokaona data ya NRB kuti muone kuti alembetsa ndi ati. Mphamvu imeneyo tinayo muchipani mwathu tili ndi directorate yathu imene ikuona za chisankho ndipo akakugwira ntchito usana ndi usiku kupanga follow up zonse zimene zikuyendera. Ndi chifukwa chake tikunena kuti madera ena akumwera ku Eastern region komanso ku Northern region zinthu sizinayende bwino. Izi sitikungoyankhula tikuyankhula ndi information imene tili nayo nafe data imene nafe tatolera datayo nkuona kuti apa sipali bwino sizikuyenda ukuku khangati anthu aphwanyiridwa ufulu akuuzawo ndiye kuti kumasenta monse pafupi anthu olembetsawo zambiri zakhala zikuchitika. Tili ndi information yomwe zina siningazinene pano mukazimva posachedwa ku nyumba ya malamulo pamene motion imene ikapangidwa tikayipange table pamene aphungu athu akayankhule pamene tikaliuze boma pamene tikamange chimodzi komano information tinayo. Zochitika za kumudziko tikumazilonda kwambiri kuti ku chigawo chapakati akulemba ngakhale ana zaka 12 13 ndizoona zimenezo. Information imeneyo a director athu amene akuona za chisankho director of elections mu DPP ali ndi information yonse mwinaso kuposa zina zimene inu mukudziwazo bwana. Information itulutsa tipereka ku mabwalo oyenera ndipo amalawi adziwa zonse zimene zikuchitika. Pachichewa timanena kuti wabisala mbatata. Ndiye tamva kuti achimwendo akuyankhula kuti achewa alipo 14 miliyoni dziko la anthu 20 miliyoni anthu timayembekezera kuti chigawo chakumwera ndichipechi ndi anthu ambiri kuzabwera chigawo chapakati kenaka chigawo chakumpoto koma achimwendo banda akuti ku Lilongwe kumene kuli achewa ochuluka alipo 14 miliyoni. Cholinga cha information imene ndi chani? Ngati anayankhula zimenezi angofuna kupanga misleading mtundu wa Malawi kutseka information olakwika. Amalawi masiku ano si opusa iyayi. Amalawi ndozindikira, Amalawi amadziwa kulemba ndi kuwerenga, Amalawi amazitsata. Nthawi yatengera Amalawi ku ndodo inatha. Lero lino simungamuuze Malawi kuti uku kuli 14 miliyoni pomwe zinthu zisali choncho. Ngakhale Malawi ngakhale mwana wa ku primary school wa standard 8 akhoza kuzuwa population yathu kuti ifika Malawi kulipo 20 miliyoni muzigawo muli motere. So ngati anayankhula zimenezozo ndi information yolakwika. Unfortunately sinamvere komano ngati anayankhula munga mukuneneramu mwina anali maloto nthawi zina munthu umatha kungoma bwebweta. So maloto saletsana chifukwa ulo inenso nditadzuka lero ndikhoza kunena kuti kumwera kuti liko 12 miliyoni ndikhoza kupanga zimenezo sinangani maloto saletsana siye nadzilota bora pamawa asazaimbe nyimbo yoti atibera chabwino. Pa 24 February komanso chadzana lake anthu anu anafuna kupanga blue parade ku Lilongwe. Ndiye oyamba anamenyedwa pamene munafuna kuyamba blue parade kuchokera pa manda akamuzu. Achiwiri anamenyedwa pa Mbowe filling station. Kodi nkhani imene jena nkhani zimene zinathera pati? Ndizoonadi aliyense akudziwa nkhani imeneyi idachitika makamaka pa Mbowe pamene anthu anakhatidwa menyedwa kuvulasidwa kuphwanyiridwa magalimoto. Nkhani imeneyi chakuzana panopa palibe amene wamangidwa. Nkhani imeneyi inangofera m'mazira. Aino ake amene anapanga zimenezo akudziwana ndipo
ife takhala tikuyetsetsa kukumbusa apolisi kudandaulira ndiye taona kuti yathu palibe chikuyenda. Komano ndimafuna ndipemphe kuti mwina apolisi mu nthawi imene tikupita kuchisankho asakhale ndi mchitidwe olekerera zinthu momwe zinakhalira. Mchitidwe ngati umenewu umabweretsa zipolowe mdziko, chifukwa ena akadzukanso mmawa ndikuyambanso zinthu ngati zimene zija. Ena mwina azakhala ndi mtima kuti kodi ku polisi kusitithandizidwa nafe tiyene tikugwiritsa ntchito violence yomweyo, so zibweretsa violence mdziko. President wathu Professor Thabita Mutharika amatilimbikitsa kuti tizikhala anthu a discipline, anthu osunga bata ndi mtendere. Ndi chifukwa chake titikonda kulowerera nkhani za ma violence kapena nati titikonda kupanga chipwirikiti tikapita pamalo. Zimene anapanga anzathu kukati panga chipongwe pambowe ndi chipongwe chachikulu chimene anapanga, ndipo tifuna ndinene pano kuti asazapangenso mistake imene ija, asazabwerezenso. Komanso kuyambira tsopano apolisi atenge gawo lawo mosaopsezedwa ndi wandale wina aliyense. Polisi izikhala yopapa yokha, polisi ikhale neutral, izigwira ntchito bwinobwino mosayang'ana kuti awanda achipani chanji awanda achipani chanji. Ndiye ndimafuna ndaulire ndapemphe apolisi kuti chonde apolisi amalawi tonse tikudalira inu, kaya ndotsutsa kaya ndolamula tikudalira inu. Lero mukayang'ana mbali dziko limazungulira, mwina mawa azapezeka alowa ena zizakhala bwino. Ndiye ndimafuna ndipemphe kuti apolisi athu ife timadalira inu, ndipo tikamakhala mdziko timalimba mtima kuti inuyo mulipo. Chonde yang'anani maso kutsogolo poonetsetsa kuti dziko muno mukhale bata ndi mtendere. Anthu amene anapanga izi tikanakondwa agwidwe akalandire chilango kuti ena atengerepo phunziro. Tikati sanagwidwe anthu aja ngakhale mmodzi, ndiye tizichite associate kuti mwina ndi party sponsored violence. Tikachita conclude motero tilakwitsa, chifukwa nkhani ikachitika timadikira apolisi omwewo apange investigate atipatse ripoti. So munayilandirenso ripoti ina iliyonse yochoka ku polisi kuti zinachitika pambowe zinachitika chifukwa cha ABCD, palibe sitinalandire. So ndipo vuta kuti tipange conclude kuti party sponsored kaya chani tilakwitsa chifukwa apolisi sanatipatse ripoti yawo. Pamenepo ndiye kuti polisi igwira ntchito mokomera anthu. Sindinganene kuti kapena ayi, mwina tidikire kunjira kuti tione kuti ripoti yawo ibwera motani. Sinanga nthawi imene anatiuza kuti apanga investigate. Ndepeni tiadikire, koma kudikira kwathu tikhala tikudikira maso patsogolo. Amalawi ndi amene azayankhule pa September 2025 kuti polisi imagwira ntchito mokomera anthu kapena ayi. Chabwino mayi, mukayenda mdzikomo monga inu wolamulira azimayi, mukafika ku Chitipa, mukakafika ku Likoma, kaya mufika ku Edingeni, kaya ku Ikwendeni, anthu amakulandirani bwanji? Mwina choyambirira ndikonze mawu awo mwina kuti olamulira azimayi ayi, koma kuti mwina otsogolera. Chabwino. Ndikonze pamenepo, ineyo ndi otsogolera chabe osati kulamulira. Ndikapita kumaderaku azimayi amandilandira bwino. Pano patinali ndi misonkhano yathu imene tinayenda mu zigawo zonse zinayi, kuyambira ku Blantyre, chigawo chakumwera, komanso Central Region, Eastern mpaka na kumpoto. Tinayenda kuti atsogoleri osachizimayi kucheza nawo, kukambirana mapulani athu tipanga bwanji kampeni, nanga azimayi talimbikisa bwanji kuti atenge mipando, kuyambira ku convention mpaka na kuchisankho ku 2025 kukafika ku nyumba ya malamulo ku makanso zonsezo tikakhala kukambirana. Monga mukudziwa inu kunena kuti amayi, chiwerengero cha amayi ndi chochuluka mdziko muno kuposa abambo. So ngati amayi tili ndi ntchito yayikulu kwambiri kulimbikisana amayi, chifukwa tili ndi ife amayi ndi amene tagwira key pa nkhani ya chisankho, chifukwa ndife amene tili ochuluka. So ife amayi tikapanga chimodzi tikagwirizana
ndiye kuti tikhoza kubweretsa boma labwino ku mtundu wa Malawi chifukwa ndiye kuti tigwirana manja tiyenda limodzi tithandiza amayi anzathu ndipo titenga mipando ya malamulo titenga mipando ku makhanso titenga mipando ku convention ndi ngakhale makomiti ena azitukuko choncho otsogolera amayi ndikhoza kunena mokondwa pano kuna kuti ndine mmodzi mwa atsogolera amayi Malawi amene maliro onse ndikapita ndikhoza kuphikiridwa nsima ndikukhala pakhonde kumadya ndi amayi anzanga mokondo. Mbuyomu imamva nkhani zimene zimachitika mchipani cha DPP khala ngati kulimbanira mipando kuyambana ndipo mkulu wina anakhala akutengera chipani ku khoti mpaka 17 times chimene chinali chinthu chosakhala bwino chodandaulitsa. Ndiyeno eni achenu mutakhala pansi munakambirana ndikuona kuti uyu alakwitsa uyu alakwitsa uyu alakwitsa anthu amene aja munawachotsa pano chipani chili bwanji? Nkhani ngati imeneyo ndimati ndipemphe ndisayankhe chifukwa ndi yokhuza kwambiri chipani ndengati chipani chili ndochiyankhulira tili ndi bwana Honorable Shadrack Namalomba amene ali mneneri wa chipani mwina nkhani zimene zozo atazifotokozera bwino ndiwo koma mwina ineyo ndisaziyankhe nkhani za ndotero bwana mopempha ndagwada ndithu. Tikamamva pa social media apa anthu akuti hope yawo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene angadzawombole dziko la Malawi kulichotsa pa mavuto chifukwa aliyense akuti dziko la Malawi likuyaka lili pa moto kulibe ufulu wina akati ayankhule ija kumangidwa pamene nthawi ya Profesa anthu osamamangidwa anthu amayankhula zimene angathe kuyankhula mpaka kuti makumbukira Profesa anasiya nsewu ndi kudzera mtchire pofuna kuzipatsa ulemu kuti asalimbane ndi anthu amenewa akuyankhula zimene ziziwa. Inu mugwizana nawo kuti chipulumutso cha Malawi chagona mu DPP pa chisankho chikubwerachi? Nkhani yayikulu imene mwayankhula kale kuti chiyembekezo cha Malawi chili mwa Profesa Arthur Peter Mutharika nkhani yoyo ndipo tikungoona kuchedwa chifukwa aliyense pano wavomereza kuti ndi Peter Mutharika yekha amene angathe kuthetsa mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Mukukumbukira kale yayi zaka zinayi zapitazo thumba la chimanga timagula 12,000 zaka zinayi zapitazo mafuta agalimoto timagula 650 kale yayi thumba la simenti timagula 6,000 kwacha. Zinthu zangotembenuka mukanthawi kochepa dziko kuonongekeratu ndiye ife tikunena kuti ujayo amatichipisira shuga amatichipisira mchere amatipangisa kuti kwacha yathu isagwe ndamati ikhale yolimba amene uja banja tabwerera amene uja ali ndi chini yokonzera dziko la Malawi amene uja tabwerera nzeru ali nazo pajana tisiya pabwino paja atatikankhati tabwererapo mpaja pakadapo nkunaumva ndipo kuti anzathu akasolika anayankhula kuti timati tikupita ukenani koma amene tikuonera sikukenaninso yayi tasempira ndi driver amene wakusocheresani kudera kusocheresani timasintha ndiona kuti uja nkatiyendesa bwino tanitengani atiyendese atikafike ulendo so Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chiyembekezo cha Malawi kunena muona ndima si DPP yokhayi ngakhale zivani zina zonse akudziwa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika akabwerera dziko lili koma ndakhala ndikumva mavenda akumayankhula poyera kuti tapempheni adadi alimbikire ife mabizinesi athu agwa adadi mwina akabwerera mabizinesi athu si anthu tofuna kupempha zaulere iya ndi anthu oti mama akukaja amakaucha mbatata zawo mufazimuja akaucha mbatata zawo kugulisa ndikukwanisa kugula kapukusi kaufa ndikukadya ndi ana lero lino anthu anyika kukhala pazuwa kuocha mbatata ija kugulisa kupita ku shop kuti akagule ufa sopo ndalama ija usakwana omwe akaucha mbatata yomweyo amatha kutani
kukwanitsa kugula ufa kupitisa nawo kusukulu akaphika kachaso yemweyo amatha kugulitsa ndikumaphunzitsa nawo sukulu nkumagula sopo pakhomo koma lero kachaso yemweyo shuga kugula modula kumugulitsaso ndalama yatamphamvu so akuti ngoti chikuchitika ndijani ndalama yake inali yomweyi imene timapangira izi lero ndalama ikukanika ambira utseka mashopo ambira utseka makampani ambiri zinthu sizikuyenda ngakhale iwo ugwira ntchito mboma akumati akalandira ndalama kuti ayigawe imene ijayo fiwero amene amatenga galimoto sikukwana kuti emini basi sikugwira alipire mwana alipire mwana fizi alipire nyumba ya rent imene akukhala mukawale imene akukhala mundilande mavuto okhaoka anthu akuvutika chimwene amawakuvutika ndipo ndikamayima pano ndikumayankhula moyambirana kumabusisana kumaona ngati zinthu zili bwino mulungu akatilanga tisakubisireni yayi amalawa kuvutika people are suffering kutengera kuti awanda ndalama awanda pantchito awanda business aliyense Malawi akudusa mzowawa pali zinthu zina inde tikuvomereza kuti zinangoyenera kutero koma pali zina zoti tikanatha kupanga control koma mtima wodzikonda oti ichi kangakanga kadaolera pansalo ndi chifukwa chake dziko likungaliwonongekera chabwino ndithu bwana mwakuti mphekesera zimene zikutchula DPP ndi adadisi inuyo mukutha kuziona ndithu kuti DPP idzagonjetsa 50+1 ija payokha kapena muli ndi chikonzero choti mugwirizana ndi auche mwinaso imene lero ndisayankhe bwana mukumandipasa mafunsotu oyankha spokesperson wachipani mundichosesa ntchito chabwino secretary general wachipani a spokesperson ndani nkhani imeneyo siyanga sabatu zathu amene bwana siningamasule yayi ndachepa nazo ndingobwerabe penapache pang'ono 50+1 inapangidwa ndi akoti pamene malamulo mdziko amapangidwa ndi parliament koti tikumachita enforce koma 50+1 inapangidwa ndi koti ndikupatsidwa kuti parliament itsatire panayenda bwino pamene paja imene yaso ndiyipange kupi bwana chabwino mawu anu omaliza ku mtundu wa Malawi ndiwoti bwanji mawu anga omaliza ndionena kuti chipululu simofera taziona tazigwira patayijembekezo chabwino atata akubwera kuzakonzanso dziko atata akubwera kuzabwezeresa the lost glory atata akubwera sintha zinthu zimene zakhala zotiphinja chabwino tikirizane tikavote mwaunyinji tikonzenso Malawi kufuna Malawi wabwino Malawi wachilungamo Malawi osamangana Malawi osaopsezana tiziyankhula momasuka tizipanga zinthu zathu osaopa bwinobwino ndi Malawi amene tikumfuna osati Malawi tili naye lero lino kutero kumafunso anthu kuchita kuopa kuti kodi mafunso ena amene I hope funso mwani basa ndo maliza chifukwa mukapitiza kundifunsa ine ndilibe loya yayi ndilibe loya bwana munimangisa ukangoponya lilime pang'ono ukapezeka kuti uli ngazi kapena kunkoda kodi ule ndilibe loya maloya anadula masiku ano ndekuti pang'ono tikubwerera ku one party state kani yake ndimeneyo zafika panja bona kuti kuyankhula kwayamba kuchitisa amantha supano kuti ukayankhula chilungamo kuti iweyo ndendele balidu ya zamba uchitisa amantha kwamba kubwererako kumene kuja ndipo ngati Amalawi sitisamanga 2025 ndikupitirizabe zimene tilili lero ndikukusimikizirani zizafika panja poti national anthem kumayimbidwa pa wireless iweyo uli wekha olokubafa kuima attention kunako kumangoona ngati mwamba mumuli makamera kukuona umandire amufuni yako ikumaopsa tu munthu kuti uyanketu
wina akandale kumaopa kuti mwina ikumveseredwa ndi malamulo ayikidwawo mukuziwa inu. kodi malamulo apanga ndiye kuti akungovumbuluka ndi kuzipangira malamulo kuti titsatire izi. Ambuye sinanga malamulo amabwera ndipo malilonse malinga ndi maagenda awo. So mukudziwa ku parliament kuja kuti ife manambazi ku opposition ndokukirapo. Ngezi mapangisa kuti lamulo litabwera ngakhale ife otsutsa boma litalikana koma ngati azapali ndi it's a game of numbers. Ngati ali manambers lamulo lija limachitika ndipo. Ngati mukumbukira nditayima panjamba ndinayima ndikuyankhula kupepesa mtundu wa Malawi komanso ndinapepesa Mulungu wakumwamba kunena kuti decision imene tinapanga ku parliament ngakhale kuti ife otsutsa sitinapange nawo mwina tingakane kuti tinanena no sitinafune koma nkhani inapangidwa mu nyumba ya malamulo. Imene kuamati nyumba ya malamulo yapanga chakuti ndiye ina imene tinapanga ku parliament kuja ndiyowonjezera kalenda yachisankho malo mavota 2024 May tinayiwonjezera chaka vavote 2025 September. Ngati aphungu pamene paja tinalakwitsa tinapweteketsa Malawi kwa mavuto tikukamba lero wabwezi titathana nawo mwezi watauchi mwezi wapitauchi pamene anthu bwezi atasankha kupitiriza ndi boma ili kapena kusintha chabwino koma Malawi tayika pakona takankhabe kuti tikafikise ku September chaka chamawa malamulo aja amadusa mpano munaona unali lamulo la chamba tinayesesa opposition kukana kuti chamba achisiti kukana koma tatiyeni tiunikire kuti muchilima pati ana amwe ateteza bwana anthu mwe ateteza bwana chamba chikokhala balala ndi makonde momwe ngati tikulima mpiru tinayesesa kukana tinanyanyala tinatuluka mthokoze kuti lamulo lija litadusa zathu anadusisa bawo kapokondwera kuti wowo in majority koma mwamwayi lidabva kwa president kayamipingo analowerera kudzudzula lamulo lija silinasayinidwe zinthu ngati zimenezo. So malamulo ena mukamana kuti inu ndi aphungu bwanji mukutero iyayi ndife aphungu koma ngakhale tili aphungu boma limakhala ndi majenda abwino ndiwoyipa omwe zina zomwe ife sitikufuna zitha kudusa ndithu tingothokoza zathu akukenya amene ayamba wakutumula aphungu akamadusisa malamulo opusa taona kukenya anthu akunjamba kulowerera ndikumauza aphungu kuti mumene chambamo simutuluka amene mukadusisa malamulo oti achinje mtundu wa Malawi kukenya kuja ndithu atsegula maso achinyamatapo ifeso kunoko tikunena kuti aliyense Malawi tikuti akavota ndiye pamene tikupita August ku parliament lamulo limene lili ena akakagwiritsa ntchito kuti alipo iwo majority ndikuphwanya ufulu wa Malawi asavota Amalawi aphwanyiridwa ufuluwo ayankhula ife tasilira Amalawi kuti ife kubali athu ku parliament tinapanga talephera tinalibe manambazi Amalawi ife takusintha chabwino ndi masiku a democracy tisamaopsezane pamene ndimati mupereke mawu omaliza ku mtundu wa Malawi ndimaona ngati ndamaliza koma apa pokha pakundivuta ndikuyenera ndifunse basi usani bwana bora musandimangise ndilibe loya hayi sindikumangitsani pa 12 May aprofesa anapanga msonkhano wawo kunjamba umene unatekesa dziko lonse la Malawi ndipo timamva kuti akachoka pamenepa apita ku Lilongwe apita ku Mzuzu apita ku Mangochi komano kuchokera pamenepo kudzafika lero 15 July tikumva konsoka atuyani sindikudziwa kuti chikuyimitsa ndi chani ndithokoze kusola bwino koma limene lonso nafuso anamalomba omwe aja komano ngati chipani chili ndi ntchito zambiri mukudziwa kuti tili ndi ntchito zambiri ngati chipani mwina dzulo munaona kunali blue lunch kumene kucha kubera ma competition zambiri kuchitika so chipani chimakhala ndi plani yake yogwirira ntchito so misonkhano ikhalapo ndithu aprofesa ayenda dziko lonse la Malawi ndipo sakuopa ayenda akaya
kumwera aenda pakati aenda kumpoto aenda kumawa apanga kampeni amalawi akuafuna adadi amalawi akuafuna kwambiri aenda paliponse ayankhule ndi amalawi acheze ndi amalawi acheze ndi anthu awo apange prepare chisankho chimene chikubwera chaka chamawa so musadandaule jaya adadi ali ndi mphamvu zonse ali ndi kuthekera aenda palibe chowalepheresa ndipo sakuopa yayi sakuopa profesa apapita muthalika aphungu aku malawi akasankhidwa amasiya anthu awo kumudzi iwo kukakhala kuna miwawa ku blantyre kukakhala ku area 12 ku lilongwe kapena amachoka ndithu inu mukukhala kuti bwana zimene zijatu zinatha zoti phungu akakhale kuna miwawa experience imene ndili nayo kuchoka 2004 2009 2014 2019 aphungu amene akhala kupanga return masitsi awo akhala ali ochepa kwambiri kafukufuku anaonetsa kuti nambala ya aphungu opanga return imakhala yochepa chifukwa choti aphunguwo amakhala kumene mwanenako koma kuchoka pa 2019 lero lino tikuona aphungu majority ya aphungu akukhala kumakonstituency ine ndimakhala ku constituency ndikamati ndili ndi nyumba kwathu kumudzi nyumba yanga nyumba ya MP ili mu constituency pakati penipeni pa constituency pakati pa wodi ya uku ndi wodi ya uku ine ndili pakati penipeni aphungu ambiri tikapita kumene kujanga timuthyolo tilindionabo Scott amakhala komweko tilindionabo Nchacha tilindionabo Masauko White tilindionabo Naija tikalowa Blantyre tilindionabo Samezi amakhala mchigumula muja tikapita kumulanje kuti ndionabo Musowa amakhala kubale kuja tilindionabo Naomi Phiri amakhala kumene kuja Maitambala Mai Mpanga kuphalombe abambo Bokosi Robert Mwina Million so kukhoza kuona kuti lero lino phungu aliyense panopa anazindikira kuti kodi chimatigwesa kwatha wanthu ukakhala kwawo ndichifanya kuti ine makhomo panga geti langa limakhala losegula mama omwe kaya 5 koloko anthu amalowa kuzandipatsa moni kuzanena nkhawa zawo basi amaziwaso amazoloweranso sandivuta iya amabwera munthawi imene afuna amadziwa siku lopemphera mayi amapemphera Saturday sabwezedwaso okha amangozwa Saturday tisapiteko lero mayi amapita ku church koma kuchoka Sunday mpaka Friday alesa amabwera wamkulu wang'ono wolumala wokalamba wamphamvu msogoleri wopanda udindo alesa amabwera kukhomo kuja koma chimene amadziwa chonena kuti parliament sili ku constituency phungu aliyense imafika nthawi yonena kuti apite ku nyumba ya malamulo akayimirira anthu ake kumene kuja kumakhala makomiti meeting phungu alesa amakhala mmakomiti mwina makomiti awiri so akamaliza session ija akabwerera kumuzi kumakhalanso nthawi ina imene amayitanidwa mwina 1 week ukakhala mu komiti mwina 2 weeks choncho malinga ndi makomiti ena ndotanganidwako makomiti ena amakumana wansi so parliament sili ku constituency ndesu ngakhalebe pakhomo paja 1 to 30 chaka chonse ndekuti sukukayimiriranso anthu ako ku nyumba ya malamulo komano nthawi imene mwamaliza zokambirana umayenera ubwerere ukakhale kumuzi basi ukakhalakhala kuti ayi asitikayitana kumene kuti makomiti ayambe kukumana umasazika anthu akuluakulu ndikupita ndikagwire ntchito anthu ajaso amaziwa kuti AMP athu apita kulilongwe kuma parliamentary committee meetings so zimachitika ndithu phungu sungangokhala malo amodzi uyenera ukhalenso resourceful zikasakaso zitukuko zonse sungangodalira thumba la CDF uyenera ulowera ukalembe maproposal ukakumane ndi anthu akufuna kwabwino kudandaulira dera lako mukazabwera kwathu bwana ndizakuyendesani muone zitukuko zimene ndili nazo ndili ndi mabridge akuluakulu akoncrete osati soti bwanji koma suru kupempha kulemba maproposal ndili ndi maskulu panopa ndiungomaliza ndau za primary school skulu ya makono kwambiri imene NGO ina yake ya ku Germany yandipatsa skulu ipambane kwambiri about 1 to 8 magetsi pamenepo madzi andikumbira pamenepo madeski akhala salade 1 to 8 skulu ya makono kwambiri tabwera muzaone so MP sungangokhala pakhomo uyenera ukasaka zitukuko ngati zimene zozo kuphatikiza ndi zitukuko zina zimene umazipeza kuchokera mu thumba la CDF ndi mathumba ena amakhala achitukuko choncho phungu ni munthu waonona kuti lero akhala pakhomo koma mawu athamangira uku kuja athamangira uku siku lina akhala pakhomo chimene chocho amalawi akuyenera azizindikira
kuwunikira koma sungangokhala pakhomo 1 to 7 ndiye kuti sowafa manja ndiye kuti kudera kujaso palibe chimene chibwere koma sayikulondera amene tikunena kuti anthu akhala munjala uyenera upite uzikasakasaka kuti pakugayiwa kuti uponyere okalamba olumalaja uwaponyere mwina sungapatsa aliyense koma kuyenera ukhale ukuthamangathamanga kwasakirasakira anthu amene jati maplastic sheet akonze nyumba zawo ndani basi wakupita atu iwo ndi utumikitu basi mayitanidwe chabwino ndithu bwana wanga ineyo ndamva kukoma kucheza nanu kwambiri ndamva kukoma kwa basi ineso ndakuyamikani kundipasa nthawi ya mtengo wapatali kuti ndikhoza kulongolola pamene pandimakonda kulongolola omwe kana ndipasa 3 hours zikanayankhulabe mpaka 3 hours ndithu bwana pakhala ndi chiyambi apapa kutako timangolawa likwana tsiku loti titayankhule ndithu pakhale 3 hours iyo ya ndakuyamikani mwatilemekeza makamaka sopolemekeza utsogoleri wa amayi ndi chinthu cha mtengo wapatali munthu amene amalemekeza amayi amakhala odala nde inuyo Mulungu audalitseni pitirizani mapulogalamu anu pitirizani kukweza amayi 50-50 gender tikufuna amayi ambiri atenge maudindo apangeni interview ndikuyamikeni namva mupanga interview nzimayi wina kunkhotakota atoletole na zimayi athu ndithu azimasuka azikhama anthu aziyankhula manifesto awo pa radio yanu ya mtengo wapatali radio yotchuka imene akumvera amalawi kumuzi pena paliponse akabvaza amaunjikana malo amozi kumvera radio 1 ya matraining center makomomu anthu akumvera radio imeneyi radio number 1 imene yatchuka kwambiri muno mmalawi so kwirani ntchito yabwino ambuye azikudalitsani ifeyo cholinga chathu poti tili kuno ku South Africa koma cholinga chathu mudzi kuti tidzimva kuti miyoyo ikuyenda bwanji dziko likuyenda bwanji chifukwa radio yakhalira anthu akumudziko ndiyo ngati anthu amayimvera chimene tikudziwa kuti amayimvera ndife onyadira kwa basi ndipo tipitiriza zikomo kwambiri chifukwa chotifunira kuti chauta atidalitse ndi chikhulupiriro kuti ayankha kupempha kwanuko kuti atidalitsa ndithu tipitiriza kugwira ntchito imene amalawi akufuna kuti tiagwirire ano ndikutiyeni m'manja mwa anzanga a DJ Kaoreya kuti amalize ineyo monga ndanenera ndine Kaspembe ndiye kuchokera lero ndikananena kuti akweni koma swa ndikanena kuti akweni ndiye tikhanga titikunenanso ajawa iya akweni ndi akulu anga aja ndiye tikhanga tikunena iwo ndenu mungokhala alongo anga basi ine ndi alongo anu basi zikomo kwambiri a DJ ndiyamike kwambiri kucheza nanu maonabo ndipo tinene kuti siku lina tikakufuna ndithu tithamangire ndizacheze ndithu pano timacheza ndithu nkhani zabwino ndithu mwachidule ngoti mafuso opalamulisa milandu mwachidule ngoti mwete phama mowe notokoza zikomo ukhale ndi usiku wabwino acheya usiku wabwino zikomo kwambiri zikomo Mr. Kawareya komanso Mr. Kaspembe kuyankhula kupanda mantha. Is your favorite podcast. This is your favorite podcast. This is your favorite podcast. Playing your favorite summer hits. This is Limpopo FM.